Уус Вячеслав Никифоров мастарыскыайыгар маннык олус дьикти мас харыйаны эмиэ көрүөххэ сөп. Ону таһынан бу миэстэҕэ өссө дьиэни-уоту, интерьери киэргэтэр араас каминнар, остуоллар, сувенирдар айыллан тахсаллар. Бу сарсыарда биһиги устар бөлөх кини үлэлиир миэстэтигэр ыалдьыттыы кэллибит. Аһаҕас эфирга Вячеслав үлэтин-хамнаһын уонна айар талаанын туһунан кэпсэтиэхпит. Үтүө күнүнэн, Вячеслав! Үтүө күнүнэн! Аха, дьэ, настроение хайдаҕый бу сарсыарда? Үчүгэй, дөлбү долгуйан баһсыан турдум диэбит. Бэһэ эрибикитер дөлбү хайаан долгуйан, бэлэмнэнэн, хомунан. Сеп, Вячеслав, дьэ, бу уһанарга эн хайдах айаннаан кэлбиккиний, төрүттэргэр уус дьоннор бааллар дуо, дьэ, манна көрдөхпүнэ араас дьикти оҥоһуктар, интэриэһинэй сувенирдар, дьиэҕэ-уокка туттуллар маллар бааллар дьи. Эйиэхэ кимтэн бу маннык талаан бэриллибитий? Ото тастын убайдарым миин удохтур уһанар уот бээ убайдардаахпын. Бар урут төрөппүтэр бааллара буолуо. А так бэйэм бу маһынан уһанан ыал буолуохпуттан хайаабытым. Били бэйэбэр кыра-кыратык тэттик ону-маны олоппос туох ыйын оҥостон киирэн барбытым полка туох онтон дьон көрөннөр били тугу оҥостон үксүн били дьиэ таһыгар оҥоһуллар оҥорор этим. Ол күүлэ буоллун, били дьиэ таһыгар олорор ыскамыайка буоллун, онуктары оҥорор этим. Онтон кэнники бу дьиэ иһигэр туттуллар һаакыйдар эмиэ. Быйыл баасса дьиэ тутуутунан бардым. Дьиэ тутуутугар хайан үлэлээтим. Онно бу кыһыҥҥы бириэмэҕэ мастерскайым иһигэр уһанабын. Вячеслав, онтон дьэ аан бастакы мастан оҥоһугуҥ туох этэй өйдүүгүн да? Аан бастаан мастан оҥоһугум аан бастаан маста полка эмиэ эбитэ буолуо. Пост полка Ху хере хунар мувальный гин тыаҕа дэриэбинэҕэ мувальный гин оҥостубутум баһалаах. Аны бастакы оҥоһуктарымтан боростой оҥостор да. Боростой кынан баһын биир бэбли хуттуум оҕом кэргэним хараҕар наһаа үчүгэй булла. Онтон били стимулланан кырагартык уһанан чэ мин да иһин уһанар эбиппин диэммин инструмент иһин кырагартык ылынаммын онтон уһанан киирэн бардаҕым дии. Онтон дьэ араас мебелиҥ ороҕун дии ону ханнык маһы туттаҕыный ордук ханнык мас үчүгэй дии санаатыҥ материал? Оттон биһиэхэ биһиэхэ билин тугунан доступнайынан хаамай тугунан бэс мас була. Бэс мас били сырдык ыраас тыыннаах уонна сымнаҕас мас. Онон дьиэ иһигэр били оҥоһуктарга интерьергэ бу холобур балык кыһар буоллун, бу маннык бу харыйалар буоллун, бу маннык тутум эргиир буоллун. Сырдык били көстүүлээх тыыннаах диэмин ол иһин бэс маһынан основном. А так тиитин буллаҕына кытархай, били ыарахан иин туох оҥос була. Ол иһин дьиҥинэн бэс мас ордугутта. Онтон дьэ бу дьиэҕэ сылаас тыыны биэрэр камины хайдах оҥорбуккунуй Вячеслав саҥа дьылбыт чугаһаата билигин дьэ хас биирдии дьиэ кэргэн бэйэтин алаһатын оҥостор киэргэтэр ону куорат ыалыгар биһиэхэ оһохпут суох дии ол иһин дьэ төһө кыалларынан дьэ бу интерьербытыгар дьиэбитигэр маннык камины туруорарга дьулуһабыт. Онуоха дьэ бу камин хайдах айыллан оҥоһуллан тахсыбытай уонна аан бастаан бу каркаһа тугуй Вячеслав? Бу иһэ каркаһа мас буруһунан оҥоробун черепной буруһунан ол таһынан була бу ДВП ДВП таһынан бу кирпиччэлэрин бу 11 ДВП-нан 11 фанеранан быһабын фанераны биирдии-биирдии быһабын уонна онон сыһаран оҥоробун. Ол оттон бу столешницата уонна аллараа туулаа бу үрбэ биирдээх халыҥ фанера. Онну оҥоробун били тоҕоһунан самареһынан туттаран бан бу көстүбэтин диэн бартын шпаклевкалаан бан таһынан краскалаан иһэбин. Бу үрдүгэ буллаа тоҕоһун. Оттон дьон бэйэтин размерынан эмиэ оҥорооччу индивидуальный размердарынан. А так бэйэм били атыыга таһаарарбын оҥорорбунан үрдүгэ 90, устата улаҕана метр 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 үс. Уонна бу иһирдьэ глубината хүрбаҕас холобур оҥоһуллан турар туох каминнар. Ону төһө өр оҥоһуллан тахсарый Вячеславу уонна аан бастаан эскиз эҥин оҥороруҥ буолуо дьиэ аны дьэ камины оҥоруон баҕалаахтарга туох сүбэни биэриэҥ этэ төһө уустугуй маны оҥорор? Былырын аан бастаан былырын хубу маннык камины бу кирпиччэлээх дуу аан бастаан оҥорбутум. Тугу бартан аан бастаан оҥороргор өр бааты куйдуубун мин. Уһун күнү быһа куйдуубун почти. Оттон биир күн эбэтэр күн аҥара куйдуубун. Онтон хыйа баайы ылсан оҥорон хайаан киирэн бардым да идея бэйэтэ киирэн иһэр. Онно то оҥорон маннык оҥорон таһаарбытым. Ол араас араас атын каминнар оҥорбутум били оһуордаах туохтаах каминнары эмиэ оҥоро сылдьыбытым. Ону ыйааһына төһө буолар дьэ бу маннык мас камин? Бу оттон ортотунан үрбэччи киле болара буолуо. Үрдүрдүгэр били ол бу мал-хал ууруохха телевизор ууруохха хэп дьон ону үксүн ону ыйдааччылар. Үрдүгэр тугун ууруохпун хэп туйун диэн. Аны тугу бар ууруоххун хэп диибин. Бэйэбэр били уже үстэ камин булартым. Бэйэм уһанар буолан хатыра камин булартым. Биһиэхэ наар телевизор пут круглый год турар. Бэйэтэ специально поставку, телевизор поставкатын курдук. Уонна бу мас буолан киһи хайдах баҕар бу дьиэтин, интерьерин, мебелин өҥүгэр дьүөрэлээн кырааскалаан биэриэн сөп буоллаҕа дии. Бу камин туһунан этэр эп буоллахха сорох дьоннор пенопластан оҥороллор, таастан оҥороллор, араас материалтан бары оҥороллор эбит. Сөп, онтон Вячеслав, дьэ, бу камины оҥороргор эн ордук ханнык инструменнары туттубуккунуй? Мин манна почти барыта буолла. Ити туох устурус манна устурус наата Бу буллаҕына манна эрбии уонна били скаба хайар степлердаахпын. Оттон бэйэ оҥосторго холобура бу мас каркас оҥорон баран, онтон ол таһынан дыбыппынан ойоҕосторун, кэннин барытын хайаан бараҥын бу эрэйигэр холобура ол фанераны хайарбар. Шуруповер аҕыйах тэттик инструмент эмиэ дьигэнэн оҥостуохха сөп диэн дьигэнэн. Ху бу кытыытын ыларбар ху ху фрезаны ылабын уонна в основном үгүс дьоҥҥо барытыгар баар инструменынан уһанамматта. Ону ханнык краска ордук табыллар, үчүгэй бит дии санаатыҥ? Түргэнник куурар, чааһынан куурар били интерьернай мебельнай краска бар. Бу маннык полуглянцевая эмаль диэн ду. Бу бу маннык красканы уксунтабын. Били мебель туох краскалар. Бу буллаҕына аха. Били манна мастерской миһигэр харазы оҥоробун уонна оҥорон бараммын үрдүттэн же ыраастанан били хайаан бараммын онно же краскалыыбын ол иһин миэхэ түргэнник куурар наада. Уонна дьэ саҥа дьылбыт чугаһаатта баарыан биэрии саҕаланыытыгар дьэ бу олус интэриэһинэй дизайннаах харыйаны көрбүппүт. Маны хайдах айан таһаарбыккыный Вячеслав? Элбэх маҕаһыыннарга сырыттым даҕаны, дьэ маннык мас харыйаны эн бу кыракый дьоҕус мастерскайгар аан бастакытын сэргии уонна биһирии көрдүм. Бу былаана бээһэ этэргэ дылы эһи идея кутуйукуду. Уста кэлэбит диэбиккитэ ону именно бу эһэ фальш каминнар бааллар эбит хаҥа дьыл чугаһаата хаҥа дьыллааҕы туохтар бааллар эбит ону эрдэ көрөр этим просто туохпар киллэрэр этим бэйэм былааммар оҥоруом диэммин аны бэһэ буквально улахан оҥоһугум суох буолан ол иһин туохтар оҥоруохха бу кэллэри бэлэмнээн диэммин ол иһин маннык оҥорон көрүөххэ диэммин бэһэ оҥорбутум бэһэ оҥортобутум бу түөрт харыйаны оҥорор эбиккин дии Ото били этэргэ дылы туох уже туохтаабытым ыраатта уһаммытым ыраатта ол иһин илиим атаҕым бара үөрэннэҕэ дии Ону маны краскалыыр эҥин былаан баар дуу, биитэр маннык бэйэтин мас өҥүнэн хаалыан сөп дуо? Ону дьэ кэргэммин кытта үлэлэһим миэхэ в основном хаамай основной сүбэһитим кэргэним краскалыыбыт дуу хайыыбыт дуу Бэйэм били кырааскалаан истэхпинэ, хайаан истэхпинэ ардыгар дьон били туохха барар ыарахан оҕус буолааччы. Атыыга барар мас маһынан баар хаалларан оннук сахайым. Бу мас тоорохойдорун быһаттыы-быһаттыы укпуккун быһалаахчы. Ону холобур бу хайдах дьаманнык турар буолла? Ону туох эрэ иһигэр укпутуҥ дуу биитэр Бу туохха көрбүтүм, ютубка көрбүтүм. Аны ютубка көрбүппэр ортотугар була били болтан, бу уһун болтаны уоллар да. Уһун били спиральтовай болтаны. Onun буллаҕына били туунан хууту хиннигас тугурук мас оҥоробун маннык. Бу күөрчэх оҕун курдук. Уонна маннык мас хиннигас хиннигас мас оҥорон баран бу хас биирдии маспын били быһан мээрэйинэн быһабын уонна ол үүттээн баран курдат маннык үрүт үрдүөр олордоммун үстүү төртүү слой олордо олордобун үрдүттэн тоҕоһолоон иһэбин били уонна хамсаабатын курдук гына. Вячеслав уонна дьэ биһиги сахалар дьылгыһын тоҥ балыга суох кыстаабаппыт, саамай сөбүлээн сиир күндү бүлүүдэбит буолар. Онуоха эн мастарскайгар бу бэйэҥ илииҥ сылааһынан оҥорбут балык кыһаллар кыһаллар эмиэ бааллар эбит Маны хайдах толкуйдаабыккыный? Бу атыттар атын уустар оҥоһуктарыттан туох уратылааҕый эйиэннэрэ? Атынтаттан туох да атыттар киэн этэргэ улаханнык көрбөппүн даҕаны. Били улаханнык онно-манна маҕаһыыннарынан иһэ сылдьыбаппын. Биирдэ эмитэ эмиэ же кэргэним түбэһэ көрдөҕүнэ ол миэхэ көрдөрөөччү бу дьон маннык оҥорор эбит, маннык оҥорор эбит диэн. Бу икки сыллааҕыта маннык оҥоро сылдьыбыппыт элбэх баайына. Ону үллэспит, үчүгэй баайды үллээппит, тулсандары кытта үчүгэй баайды үллэһэн хайаан киниттэн бастаан идея ыламмын дьон манныгы сэргиир эбит диэммин онтон бу быйыл былырыҥҥа былырын уларытан көрбүтүм, быйыл уларытан онно быйыл манныгы оҥордум бу. Кылаай оччоҕуна бу Балык курдук. уларытан иһэҕин да? Аа, тупсаран уларытан ханна эрэ тупс наар бииргэ тохтоон хаалбаппын холобура. Тугу эрэ хааны тугу эрэ тугу хайыахпын баҕарабын. Ону материала бэс туу биитэр хатыҥ ду туох ордук дии санаатыҥ? Бэс. Барыта бэс. Диэнэн ынырык өлбөх хатыннааҕым эбит буоллар, бартын хатынтан оҥоробун. Тоойхо хатын наһаа үчүгэй мас буолла, наһаа били кытаанах, үйэ саас тухары сылдьар үчүгэй мас. Так бэс бэс даҕаны хэрэн Бу олоппостору, мостуоллары миин барыта бэстэрэ. Кини чэпчэки им була. Олору бу олоппосторбун. Мин маҕаһыын киэнэ ыарахан им баа болар дьэ. Миэнэ олоро чэпчэки баа болаллар. Дьэ, бу биһиги көрөөччүлэрбит кыттыһаллар үтүө сарсыарданан сакаас ылар дуо, бу мебеллэрин атыылыыр дуо диэннэр ыйыппыттар. Сакаас, сакааһын билибин аха. Ата билим бу хаҥа дьылга дылы бу фальш каминнары эппитим курдук бу туохтары били хаҥа дьыллааҕы туохтары оҥорон буолуо онтон ол кэнтэ хаҥа дьыл кэнтэн материал ылыннахпына оҥоробун аха. А так быстах маннык кыра чаас оҥоһуллары хакаас хакаас ылабын уопсайынан. Дьэ ону Вячеславка дьэ бу хакаастыан баҕалаах дьоннор уонна кини атын үлэлэрин сэргиир көрөөччүлэр эһиги кини телеграм-каналыгар киирэҥҥит бэйэҕит арыйаҥҥыт көрүөххүтүн сөп. Итиннэ экраҥҥа кини телеграмын ссылката көстөн турар. Вячеслав онтон дьэ бу тутум эргиир икки көрүҥүн оҥорор эбиккин дии. Аны кэпсиэххэ материала тугуй уонна эмиэ олус интэриэһинэй бырайыактаах дии. Бу тутум эргиир үчүгэй баҕайы. Былырын хайаабытым аа. Маннык били дьонунан рекламалаттаран бараммын икки үстүн ханат лаабытым манныга. Буолна эбитти. Ол иһин били испэр бу бу оҥоһугу оҥорон атлаабыппыттан да үөрбүтүм. Били хаччаластаҕым дии уонна бу инники кэскилим ыччатым эмиэ хууту хайдарыгар бэйэм туохпун уурдум диэмин эмиэ үөрбүтүм аҕай. Дьон дьон боҕо ылбыттара. Бу буллаҕына били эмиэ ютубтан көрбүтүм, эмиэ ол бу туохтаттан көрбүтүм. Онно буллаҕына бу били уруккут уруккута биһиэнэ маннык этэ. Мин оҥордохпуна бу манныгынан хайырдыбыт. Биир балаһыанньалаах муоссаттан. Билиим буллаҕына бу оҕолорго удобнай буоллун диэн оҕо оҕо эрдэҕиттэн дьарыктанна диэммин алта позициялаах холобура. Ону дьон оҕолору ылан ону дьон оннук үксүн тугу ыйытар. Ону өссө хайыннарыахпын баарабын. Муоста били хуу таас дьиэлээх дьоннор муостаҕа хатуха ханна иилэбит диэн хайдах туруорабыт диэн. Маны били туох быһыт быраабыла быһыытынан туттарыахтаах былаан дьэ. Ханна эрэ стенаҕа да туохха ду. Бэйэтэ элэбэтэ маннык тутан туран оҕолор оҥотторуохха сөп. Оттон хас биирдии оҕо иһин биир били киһи токуйдаан көрдөххүнэ эдьиийдээх, убайдаах, балыстаах, бырааттаах, ийэтэ, аҕата баар дьоннор хайыла була. Бэйэ-бэйэлэригэр маннык өйөсүһэн. Бу холобура эккэ хааҥҥа, сискэ, били оҕо сыапкаһыгар иин бартыгар механыахпар туһалаах дии саныыбын. Бэйэм оҥордохпуна даҕаны уонна бэйэм физкультурнайга үөрэммитим. Онно дьарыктаммыт тугум. Спордун көрүҥэ. Оччотугар дьэ бу саҥа саҕалыыр кыра оҕо бу үөһэ өттүгэр тутан эргийэр буоллаҕа дии саҕалаан онтон дьэ кини үөрэнэн эт-хаан өттүнэн сайдан киирэн бардаҕына бу саамай аллара эрэккэ уган кини эргийэр буоллаҕа дии тутум эргиин билигин кэнники ынырта хайынна баһалаахтя спорт ону холобур ити эн социальнай ситимҥэ манныктары таһаараҕын дии хаартыскатын таһаараҕын ону атын дойдулар эгин төһө интириэһиргииллэр иһэргииллэр да былырын рекламалаттара сылдьыбытым ити Хогибин панда саханан онно полный ыйыппыттара. Араас куораттан, араас туохтан бартан ыйыппыттара. Ону биһэ баһааста почтан ыытыан да, тугунан ыытыан да гына. Мин бэйэм хокутан үлэлиибин, онно үлэлии-үлэлиибин кайын почтаҕа барар кэлэр массыынам иин хоох. Ол иһин били үксүн оҥорбут хакаастарбын бартын бэйэлэрэ кэлэн били ыллахтаннар ахайыбын. Ол иһин наһаа били хайыахпын баҕарбытым аа дьиҥинэн. Мунньубутум аҕай били хаста киһи иин араас регионтан барыта хоруйбуттара. Казахстан, Украина, ити ити Украина буоллун арааһынай туох барыта хоруйбуттара куораттан. Онно ол хоруйбуттарыгар эппиэттиэхпин, ыытыахпын баҕарбытым аайы спиһэк оҥорбутум уонна почта так и оннук барбакка хаалан хаалбыт. Ата манна онто хоох 200 нахха барбыта баһалаах. Элбэҕэ Аны холобур дьэ бу саҥаттан саҥаны айаргар, толкуйдуургар идея хайдах киирэрий? Уонна эйиэхэ дьэ бу ким күүһү-уоҕу толкуйдууру биэрэрий? Оттон хаамай киһиэхэ хайдарыгар дьиэ кэргэнэ уонна бэйэн лично тыылым була. Мин мин тыылым мин дьиэм уонна тугум була. Дьиэбэр таха ханньанабын, ким да миигин хайаабат, мээрэлээбэт, хайаабат. Ону били кэргэним эмиэ этэрэ тугу наар токуйдуу сылдьаан дии. Наар аһыы да олорон буоллун, хайыларын биир көрөн болоробун, наар токуйдаан хаалма. Тугу оҥороммун дьоҥҥо сэргэ атыыга таһаарабын, хайыыбын, хаҕаны тугу айабын. Били YouTube көрө сатыыбын, интернет системинэн ону-маны тугу көрө сатыыбын, рекламалары, оҥоһуктары, элбэх уустар группалары баарбын. Ону туохха барытыгар үөрэнэ сатыыбын. Билин даҕаны иһин биир үөрэнэбин була, олох уус буолбатах булаам дьэ. Постоянно үөрэнэбин. Сатабыл иһин биир аадьуо киирэн иһэр буоллаҕа дии. Төһөннөн элбэҕи оҥороҕун даҕаны оччоннон дьэ бу опыт кэлэн иһэрэ буолуо дии саныыбын. Вячеслав онтон дьэ Бу күөрчэх ытыйарыҥ эмиэ олус интэриэһинэй эбит. Көрдөхпүнэ дьэ бу өттүтүгэр чороонноох курдук. Материала тугуй? Бу буллаҕына ууду бата хатынтан оҥоһуллар. Оттон күөрчэх оннук оҥоһуллуохтаах эбитэ буолуо. Оҕордохпуттан барта хатынтан оҥоробун. Ол иһин наһаа харыстыыбын хатынтан. Хатыммын. Бу холобура бэбилэ ааска хаахыма тоҕура сылдьыбытым. Онно ол ол фигуратын эмиэ бэбилэ хантан оҥоруохпун баарабын. Бэбилэ станокка кыстаран оҥоробун. Бу дэйбиир уга буоллун, туга буоллун. Маннык бытаххай оҥоһуктары наар батын туохтан хатынтан оҥоро сатыыбын. Ону буллаҕына кини бөҕө үчүгэй эмиэ үчүгэй материал булла. Ол иһин хатыммын харыстыбын уонна эрдэттэн хаһаанан, хайаан уурна сатыаххына да хатынна. Биир сылынан дьаас курбат материал дии. Өр сытыан наада да? Өр били туохха күлүккэ хатан иин үчүгдүк хранист буолуон наада. Сөп, Вячеслав, бу биһиги көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Бу олус үчүгэй харыйалар оҥорбут диэннэр биир көрөөччүбүт сэргээбит. Уонна дьэ бу элбэх баҕайы киһи ыйыппыт бу камин сыаната төһөнүй, атыыланар дуо диэн. Бу бу каминнар иккиэн атыланаллар, отон атыланаллар аха. Эттэн аҥар тыһынча биир камин. Онтон бу харыйаларбын били оҥорон көрөн бараммын Токкуйдуом диэсэ били хуу телеграммар туохпар ньумарба суруйарын кэргэммин кытта сөбүлэһэн бу төһө материал барын ааҕан суоттаан көрөн бараммын. Ханатын быһаарыам. Уонна дьэ бу эн каналгар бэҕэһээ киирэн көрбүппэр олус үчүгэй бу саахымат остуоллара бааллар этэ дьи Вячеслав уонна дьэ ити остуоллары хайдах толкуйдаан таһаарбыккыный урут маҕаһыыннарга атыыланаллар этэ бу кэнники көстүбэт буоллулар дьи Мин инди бу 4-5 сыллааҕыта мен оҥоро сылдьыбытым дойдубар сылдьабын Мэҥэ Хаҥаласка Мэҥэ Хаҥалас табаҕатыгар эмиэ олороммун ким эрэ хакаастыан баҕарбыта ким эрэ хакаастыан баҕарбыта ону оо кыайан оҥорботум буолуо диэбитим били наһаа халлабын дьон дьон мнениеттан дорбуттанабын дуу хайах сыыһа халта оҥорбуккун диэхтэр диэмин уонна кэнниттэн ону кэрэтэ сатыыбын токуйдуубун ырбаа токуйдуубун хайдах оҥоруохха эбит туохтан оҥоруохха эбит диэммин Онтон остуолун оҥорбутум, остуолун эмиэ маннык хаптаһыттан иҥин оҥоро клейдээн, хайаан. Еще Антон тавлуота остуолун маны кэрэччи бараабыта. Онтон ыламмын фанераттан остуолун уруһуйдаан оҥорбутум. Онтон хас биирдии фигуратын барытын дьэ үтүгүннэрэ-үтүгүннэрэбин өөр баай оҥорбутум. Ону оҥорон бараммын онтуобун оннук атылаабытым. Онтон өр баҕа оҥоһуллар эбит диэммин кэнники аҕыйах бириэмэ олох наадыйбакка сылдьыбытым. Уонна бу былырын Уу хантан эрэ хотуттан хакаас киирбитэ. Уон остуол наада диэбиттэрэ. Саахыматтаах, то эмиэ эрдэтээҥҥи ол туохпун көрөннөр. Оҥорбутум, онтон ол дьонум били кыайан ылбатахтара. Ону уже бэйэбит испиппит. Халаҥара курдук кэтэспитим, халаҥар тордукту. Ол дьоммут биллиэхтэрэ, ылыахтара диэммин. Ону баҕайы хонуктааҕыта атылаан испитим, чэпчэки гына уонна биирэ эмиэ фигуралаан оҥорбутум. Онно эмиэ ол дьоҕурбуппун санаан кэлбитим. Наһаа да өр оҥорбутум, наһаа да хайаабытым диэммин били. Онно хэптээҕэ сүөм бастануктар бааллар дигинэ. Барытын бэйэ-бэйэлэрин били үтүктэн үтүгүннэрэн оҥорор. Миэхэ пока билин оннуун суох ол иһин миэхэ оҥорорбор ол эрэ уустук оҕус. Сөп, Вячеслав, бу биһиги көрөөччүлэрбит суруйбуттар тутум эргиир размера төһөнүй уонна хантан ылыахха сөбүй диэннэр. Бу бэйэм по заказу оҥоробун. Бу үрдүгэ хеттуон алта позициялаах. Бу мантыта стандарт 5 сантиметр. Бу хайаҕастарын диаметр 5 сантиметр. С углублением 2,5 сантиметр. Бу, бу манныгы миэхэ же бу туох телеграм-канал бар эбэтэр бэйэм личный номербар ватсаппар хуруйан билсиэххитин сөп. Ону бес Бэс, бэстэн оҥоһуллар. Бу хыната тыһынча хэттэн аһаах биэһин. Удамыр эбитти. Сеп, аха, уонна бу камина эмиэ ыйыппыттар, аха, балык кыһар сыанатын эмиэ интириэһиргииллэр эбит, камина хэттэн артын дьиэтин эппитиҥ. Ону бэйэбэр же ити туох телеграм каналбыттан дуу, личный номербар дуу хуруйан билсиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Вячеслав онтон дьэ бу билигин саха маастардара араас материалтан бары уһаналлар дии ким эрэ бу ылдыспы диэн материалтан пенопластан да буоллун онтон эн тоҕо чуолаан дьэ бу маска тохтоотуҥ Бу үс үс сыллааҕыта манна Дьокуускайга көһөн киирбиппит. Онно киирэн ман бастаан тугу үлэлиибин диэн токуйдаабытым. Тугу үлэлиибин хамныыбын куоракка киирэммин куоракка киирэммин дьиэл буппут. Онтон кубэ физкультурник үөрэхтээхпин. Аны кэккэ бирисиэнэн аны физкультурник оскуолаҕа үлэлээбэппин. Бюджетныйга үлэлиэхпин баҕарбаппын. Бэйэм бэйэбэр үлэлиэхпин баҕарабын. Онтон онтон дэриэбинэҕэ били Ху тутуйа хаһаайыстыбата үлэлээбитим. Тос курдук тойон буола сылдьыбытым. Бэйэм бырааттарбын кытта үлэлээбит. Онтон манна кэлэн бараммын тугу даҕаны атын үөрэҕим миин суох. Ол иһин кэлэн баран ээ чэ уһанарбын кыралаах өлүүм баһаҕай инструменнаахпын туохтаахпын. Уһанан көрөм диэммин ханар гараж снимайдаан хайаан да уһанан көрөм диэммин оннук хаҕалаабытым. Били этэргэ дылы туохтан хаҕалаабытым диэххэ Бастаан бэйэм хоббим курдук этэ. Бэйэм бэйэбэр уһанар этим. Чугас аймахтарбар, тохторбар. Онтон дьэ бу дьону кытта хакааһанан бу үллэрэ алтан былырыҥҥаттан үллүү буолбутум. Уонна дьэ бу дьон баҕа санаата үчүгэй этиитэ иһин биир эйигин кынаттыыр буолуохтаахтар дьи. Дьон дьон мнениета дьон туга ыныртык хайыраха. Сеп, дьэ, Вячеслав, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эйигин эҕэрдэлиибит. Сеп, бу бүгүн сарсыарда эн мастарыскайгар кэлэмми, дьэ бу айылҕа материалыттан оҥоһуллубут олус интэриэһинэй быһыылаах-таһаалаах, оннооҕор дьэ бу мас харыйалары көрөммүт олуһун дуоһуйдубут. Кырдьыктыы даҕаны Саҥа дьыл тыына маны көрөммүт кэллэ диэххэ сөп. Бары үчүгэйи баҕарабыт, өссө даҕаны сырдыкка, кэрэҕэ дьулуһа сырыт. Уонна эн оҥорбут миэбэлиҥ бу саха ыалын дьиэтин, алаһатын киэргэтэ уонна дьэ бу сылааһынан сыдьаайа турдун диэн этиэтибит. Көрсүөххэ диэри. Махтал, көрсүөххэ дылы.